Grabe. Cagayan, Disneyland. Siyang mangroves. Parang feeling ko nagpa-flood. Ayan, Buns. Mainit, nainitan ka. Eh, sisilip tayo dali. Oh, ando na sa mama.
avocado. Ayan na. Parang dragon eggs. Mahaba. Pati si eggs to. Kasi thank you po. Magical. Pinangalan natin. Oh my God, ang ganda rin naman, sunset. Oo. Oh my God. Storm surge prone area.